Hoihpi khat, inntual ah hoihpi khat, lampi ah a tam zaw mahmah hi diudeu in ah, i mun a lem dandan in ah i kikhawl, i tukhawm ding a. Tua khit tak ciangin ah, bangci dih a, ni khat sungah khualum pen hun laitak hi lo dih mah, tua sun laitak in ah, nai 1, nai 2 i ci a, bang hangin ah hihte in ah sun laitak khawng gel uh hiam cih khawng i ngaihsut khak leh, zan ni in ah saklam pan ah a zin, saklam pan ah hong ciah, hiah innteekpa Cintawngte, a gangte mah tawh, hih vai-a hong delhte ngaihsutna tawh, tuni sun hun lum ta leh, haksa ta leh, sun hun laitak mah a lamkau thu kithei loih takteh, ci-in ah tuni nai 2 a gel hi hang cih, tuni in a masa in ah hong pulak masa ning. Tuni in ah i gelna mah bangin ah, Pi San Luang Hawm tawh a nunung pen amah tawh hun a zangkhawm thei dih manin ah nakpi tak lungdam hang. Tua bek tham lo in ah, hih vai mah in ah hong delhsuk sia tampi kinei phengphang lo sungah, hih laitakah Sia Mung zong zan ni in ah Tedim pan hong tungsuk in ah, tuni in ah amah tung panin ah hehnepna zong a za dih hi hang cih pulak masa ning. Tuni in ah hun gelna khat i nei ding a, Lai Siangtho simna kong neih nadingin ah Johan a lian 11, a neu 25 kong sim khit ciang, hun apna, hunte apna kei hong hampha suak ning, ken hong nei ning in. Hun apna kong neih khit tak ciangin ah, la khat i sa ding a, mipi la khat i sak nadingin ah, Pa Pau in ah na telsak hen la maw? Mipi la khat sa ni in, tua khit tak ciangin ah, mipi la i sak khit tak ciangin ah, innteek lam hun i pai ding a, innteekte lungdam kohna i zong gen nop, sut nop om bangbang un amau deihtan i pia ding hi. In tua khit tak ciangin ah khakna la cih zong om in ah, dawng nih dawng thum bang om ahih takteh, a kikal ah, hih mun lian ah ciah lo hangin a mun zui-in, a lemna munah guangto kawm ni. Tua hi in ah tua sungah tuni den a i cih mah bang hih laitakah Sia Mung om theih manin tuni in ah amah hehnep hun, hunpi ahi ding a, innteek thungetsakna hong neihsak dingin ah, Sia Thawn ci ni mah tawh, amah zong ka dil loh ding ci kha leh. Bangbang hi ta leh hih bangin ah hun i gel ding a, nunung lamah tawpna la dingin ah 125 in hun zawh lungdam kohna hong neihsak ding Sia Huh Lian cial kik ni. Cih bangin ah hun hih bangin ah gelto ni. Mite a sih hangin a nungta kik ding hi. I simna kammal Pa Zan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Innte apna hong nei ning. Sut nop om bangbang inntekte hun deihtak na pia pah hi ni. Tuni in ah hiah ka u Niang San hong nusiat tak ciangin ah ko innkuan bek hi lo in ah ei Kawlzang gamlai innkuan kipawlna pan hi ta leh, tua khit tak ciangin ah veng le paam pan hi ta leh, hih bangin ah ko dah ni, ko kah ni in ah sigalang pai hong dahpih hong uap mimal kim tungah lungdam ung cih lungdamna hong pulak nuam masa ing. En, hiah Pau, inntekpa Suan Khan Pau, kei a dingin ah ka tapa hi a, amah tawh ka kihou tak ciangin ah sihbel, sihbel, sih veve ding tek hi in ah, ahi zongin ah ka lungkimna uh bang hiam cih leh ka u Niang San hong nusiat ni pen Paisan pawi zawh ni lian hi in ah, tua zong ei teel theih ahi lo hang, tua ni-a hong nusia sese zong pen sih veve lakah ka lungkimna khat uh hi cih khat hong pulak nuam ing. In tuate, hiah ka u Niang San i lawmpa ka u Thang, ka u Vung Za Thang. Ka u Vung Za Thang pen khua lamah hong nusia hi in ah, 2010 October kha hi in ah, tua zong ka lungkimna khat uh ah bukpawi kibawl in ah, bukpawi man lian a hong nusia hi sese in, tua zong inntek ah ka lungkimna uh hi. Sih pen sih veve ding ahih teh sam hangin ah, pawi thupi mahmah zawh ta in ah hong nusia uh ahih manin ah, tua pen ka lungkimna uh hi cih khat tua hong pulak nuam masa ing. In ka u Thang nusiat pen 2010 ahih manin ah, tun 2026 ahih teh kum 16, kum 16 pha ta in. Hiah ka u Niang San in ah, a lawmpa ka u Thang nusiat khit zawh leitung kum 16 bang hong dampih in ah, a tate, a tute hong makaihsak thei ahih manin ah zong, tua zong ka lungdamna uh hi cih tua zong hong pulak nuam ing. In tuni in ah hiah kong din theihna tawh kisai, dente zong kong gen kiki kha diam ah thei keng in. Dena kong gensa mah bangin ah kei kong din theihna pen hiah inntekpa Sua Pau, Suan Khan Pau i a pu, kei a ding ka pa Suan le kei pa, kei pa Khum Za Nang unau ahih manin ah, hih laitakah kei lo ngal a dang om lo ahih manin, hiah ka u Thang Do Thang zong om in ah, nang hong pau le teh ka cih leh, Thang Do aw, kei ka beng ngong lo mahmah ta in, thugen in hong zang nawn dah len in, kipatna thugen khawng hong seh lecin bel hi thei ni hong ci in ah, tua takte, tuni in kei hiah Sua Pau i a pu le ka pa ki-unau ahih manin ah kei lo ahi thei lo mah tawh, siamna kidemna zong hi tuan lo in, kei lo hi thei lo ahih manin ah inntek thuzaksak kei hong ding hing cih tua hong kimeisen nuam masa ing. In hiah ka u Niang San pen i theihsa mah bangin ah, kum 84 hi in, zanin ah hiah Sia Thawn Thang tawh ka kiho uh leh, kituat taktak leh 87, 88 kim bang pha le kilawm in, ahi zong bang bai zaw 84 a kiciamteh ahih manin ah, ka et takteh hih ka u Niang San pen ci mai leng kei bang ama i nunglam ci mai ning tel mahmah in, Pu Zel Go te in ah, nidang ka sang kah lai ka khualam ka ciah takteh hawh den in ah, a piupi Ciang Pum pen khansau lo mahmah, kum 100 val kei ta in a thunget zazen kai ve. Pasiante aw, hong sisak mengmeng un, si nuam lua ing. Ci-in ah kum 100 val hi tai tak ciang a, leitung pen cimtak lo ta, thu ngenngen, a sih mengmeng nading a thu ngen in. Ka cihnopna ah, hiah ka u Niang San te bawng nam pen a khansau nam uh hi ci a gen nuam hi ing ei. In tua hi in ah, kum 84 bang hong dampih ahih manin ah, leitung a dingin thupha a sang, a cidam, a khansau ahihna, tua zong ka lungdam a khat uh hi cih hong pulak nuam ing. Tua hi takte Kau Niang San tawh kisai in ah, nidang ciang thugenna, lagenna zong om mengmeng khol lo ding tak ciangin ah, amah leitung ah kum 84 hong dampihna le amah unau teng hong pulak nuam le hong simkhia nuam ing. In kei zong khualam thu tel ka tel lohna zong tampi tak om in, cin kei ciapteh tawm hi in, aman kei le den tak ciangin ah hong hilh kik un la, Kau Niang San i sanggam, suahpih sanggam teng, tuni in ah ama i hun nunung ah hong simkhia nuam ing. A masa penpen ah a u pen Nu Pum Khan Cing hong ci leng na thei, tate kuate ci thei pah ding hi uh teh. Tua khit takteh Sia Ngul Khua Pau, Sia Ngul Khua Pau pen zan in ah tapa Thawn Thang tawh ka kihu takteh kum 91 hiam khat pha ta ci in ah, hih zong ne dah hi lo maw? Kum 91 bang hong dampih Sia Ngul Khua Pau hi. Tua khit tak ciangin ah Nu Pum Do Cing, tua khit takteh tua i vui Nu Don Khua Niang, Kau Niang San maw? Hi a, tua khit tak ciangin ah Nu Goih Ngaih Niang, tua khit tak ciangin ah Pa Tuan Khan Thawng, ci bang dan hi in ah amah unau guk a pha in ah na ciamteh ing. In tua hi in ah, hiah Kau Niang San in ah kong gensa mah bangin ah, kei bang sangkah ka ciah tak ciang, amau khuathak a ten khit zawh zong ka pai, ka ciah lam zong bang, ka kuan lam ciah zong bang, no zong kei sang thei zaw no teh, Kau Niang San pen mi tawh a kitot lam thei ngei keng. Mi ki mahmah, nunnem mahmah, a neih bangbang niangtui a na kipan hong pia vauvau, hong pia vauvau hi in ah, leitungah mi bel kibang het khangin, lawmte khat bangin ah upa meeting ah agenda a kigen pan pen heh lo pah i tak ciangah, kei a heh lo pah hi veng aw a cih dan a, a thu kigen nai lo heh keksa ing a cih dan a, Kau Niang San bel tua dan hi lo. A heh lam thei ngei keng, a nuak lam zong thei ngei keng. Itna zong nei, a aw zong nem in ah, mi nunnem, nuntak veve lakah mi hoih mahmah khat hi ci-in a ciamteh ung. Tua khit tak ciangin ah hih laitakah ka naute ka tate tha ka piak nopna ah kilungkimsak lel un, mataw, kilungkimsak lel un. I nu in ah kum 84 bang hong dampih bek tham loin Pasian hehpihna tawh hiah, Suapaute hi taleh, tua khit tak ciangin ah Cintawngte hi taleh, a pa tau in ah sum hong zong thei un, ko sungah a sum a mu thei pa tau hi in ah, Kau Niang San hong dam loh takteh Wesley ah, ci leh Wesley ah zato hoih penpen tawh kilak zo uh a. Tua khit takteh Royal City ah, a kisap Royal City ah zato ah lak zel uh a. Nunga bangin, nunga Wesley a lup bangin a bel, man lian ta ei, ci-in a kei le kua teng kai uh a, siavuan pa dongin ah, a ko ka tih na uh thei nawn kei ung. Ciahpih mai na cih tak cianga a kiciahpih hi. A si lian dinga ka ciahpih uh leh inn a tun tak teng dam kei mawk. Hong dam kei mawk, kei bang lamdang sa phial kai ve. In hong dam mahmah hi ve. Amah bel tuap lam a hoih pha lo hi inah, hong dam mahmah kim lai zan hal inah sih nuam cih ding hi mai inteh. Hiah, ka naute, Suapaute, hiah Vungte in bang a lap lo. Nem cin siam nem na na hawh phei inah, amau zingan na na ne inah, a zingan ne khit tak ciangah Tuibuk lamah kam khua dingah pai phei, a kam zong khua khin, a kilehlam tak ciangah tawmphat zanuai pianin, tua khit takteh lupna tung bel tung manin a bei hi ziau. In leitungah sih veve ding hileh tua bang dan sih pen a teelhuai mahmah mataw. Mi hampha mahmah, Pasian thupha a sang mahmah khat hi ci-inah kei bang a ciamteh hing. Mipi in zong hong ciamtehpih ding hong lamen lel ing, a sih nuam hi. Tua khit takteh a tute a taten zong a kitangsap banginah khoi zo kem zo uh hi. In tua zong Pasian thupha hi cih mataw, tua khat, Kau Niang San tawh kisai inah mah omzia le hong nusiatna tominah tua teng hong gen nuam hi. Tua khit tak cianginah Dena kong gensa mah bangin tawmkhat hong gen kik hi leng, ka pate unau, nidang ciang zong mipi hizah mai-ah ka pate unau min zong lawh sim nading hun om thei lo ding ahih tak ciang, ka U Niang San i luang tungtang in ah, ka pate unau khat hong pulak nuam ing. Dena kong din theihna a hang tawm hong gen hong pan khin ing. Bang hang kei hi hong ding thei ka hiam cih leh ka pate unau giatna na pha in ah, ka nipi uh Khai Vung hi in ah, Khai Vung hi in ken bel mu lo, a ya le zang a pasal nei ci. Tua hi in ah nipi in a tute bel hi a, ka U Vung Za Nangte pawl maw, mi ta da sem, a tate ci ni, tua ka tute. Tua khit tak ciangin ah Zui Khua Tuan, Zui Khua Tuan pen ka papi hi in ah, Zui Khua Tuan, Tuan Suan Thang, Zui Khua Tuan, Tuan Sian Mang, Zui Khua Tuan, Tuan Za Thang ci dan maw taw. Tua hi in ka papi pen a kigen takteh nasep lam pen uk valval khol lo napi in pilna khat nei ci vial ahi ve. In tua tak ciang a hausa bang a na ngah hi in ah, a tua teng tapna tawh Thang ci a hong phuak ahi tam maw. Kei bang Zui Khua Tuan, Tuan Suan Thang hi in ah, ka papi pen Zui Khua Tuan hi cih kong gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah ka ni Thang Khan Niang, Thang Khan Niang pen dena ka gen Tuan Za Thang, Tuan Za Thang i a pianna a nu hi in ah ka ni. Tua khit teh Tuan Za Cing, Tuan Za Cing i cih tak ciangin ah hiah ka U Cin Go Thangte i nu maw. Bang hang na hin sungah a tanute uh a kua hia na cih uh leh, suapa a dingin bel a pi uh hi ta, a pi hi ta ven cin. Ka U Thang a dingin bel ko ka ni uh maw taw, ka nite uh a zang lai ka hihna uh zong tua nong theihpih ding uh deih ka hih manin ah, ka pate pasal teng bek hi lo in ah, a numei teng zong hong simsuk hi. Tuan Za Cing, hin sungah tanu a ka zat uh, Haitau a ka zat uh, hiah ka U Cin Go Thangte i a pianna a nu ka ni Cing hi. Tua khit tak teh ka Pa Suan, ka Pa Suan cih pen hi in tek a i pu maw, i pu, ka Pa Suan Vung Suan hi in ah, Vung Suan, Suan Khan Pau maw. Vung Suan, Suan Khan Pau. Tua ka pa lai hi in ah, tua khit tak teh Vung Suan i tapa Vung Za Thang, Vung Za Thang, Vung Za Thang tapa Suan Khan Pau, Suan Khan Pau tapa Thang Khan Cin maw taw. Tua teng kong gen deuhdeuh na pen, hih pa hong mawk lai lo hi kei ve, ahi ding mah hi ei cian nong ciapteh ding cih ka deihna tawh tua teng hong gen deuhdeuh pak hi. Tua khit tak teh Nem Khua Nuam hi in ah, ka ni Nuam maw, U Zil Za Cingte, Khawm Niangte i pianna a nu ka ni Nuam hi. Tua khit tak teh nu ka ni Zen Ngaih Cin hi in ah, pa Nang Khan Dalte maw, Nang Khan Dalte pianna a nu ka ni Zen Ngaih Cin hi. Tua teh kei pa Khup Za Nang, ka pa pen amah unau lakah a nau tum pen hi ci. Tua hi tak teh tua teng hang a, hih laitak kong din theihna a hang tua teng hi cih khat tua hong gen kik nuam ing. Tua hi in ah lungdam kohna zong den teh hong nei nuam lai hi ing, tua mah in ah ei khua hi pawl, ei kong et tak ciang e, midang bel om het kei sam na ve hang in. Ai na si i gal tak teh kua khua uh hi a, bang beh hi a cih kithei nuam thei ai tak teh nong theih mahmah sam uh hang in ah, Khualui Gamlai, Pawlpi Joshua maw taw, hi in ah beh pen zong Naulak. Naulak pen i tam mahmah hang a khil khat in ah, ka na lak uh tak ciang ko pen zong Naulak a kicite hi ung cih. I khua zong Naulak hon khat ki-om in ah, ahi zong ko a pen zong Naulak. Na tang bal a khil a ka lak uh tak ciangin ah ko pen zong Naulakte hi ung cih hong gen nuam ing. In khangthuak i kan tak teh ko Naulak panin ah, Naulak pu Naulak panin ah khang 10 le khang 2na ciang a vek a, i vek a a kibang hi hang, ei Naulak khempeuh maw. Khang 10 le khang 2na i pa pen Suang Kip hi in ah, tua Suang Kip in ah ta thum na nei in, tua ta thum a kipan in ah zong Naulak hong piang hi cih khat maw taw. Tua ko i ciaptehna hi. Kuate hiam cih leh Kim Hong, tua khit tak ciangin ah Kip Awn, No bel thei khol kei ven uh cin, Sia Gum nang in theihpih ven cin, ka pu ma theihpih ven cin, Sia Khawm Pau te pawl maw. Kipawl i cih tuate hi. Tua khit tak ciangin ah Aihil. Ko pen Aihil suan. Hih pu thum panin ah Zung Nau Lak hong piang hi a. Tua ko ka pute uh thum lakah a nautum penpen Aihil i suan hi in ah, tua Aihil in ah, tapa Seldo na nei a, tua Seldo in ah ta nih na nei in ah, Thupthuam na nei a, Thupthuam i a suan a khak pen nong theihpih khol kei uh zongin ah ka innpi uh a ka zat uh Reverend Go Mun Thang maw. Tuate hi. Tua hi takte, ko pen Engthual pan hong pai hi in ah, tawm pat hong gen suk lai hi leng, Engthual in tapa li na nei leuleu in ah, Kip Awn tawh, Dong Gen tawh, Khen Lam tawh, Gin Son tawh hi. Kip Awn i cih pen kuate hiam cih leh, hih a ka pu Thang Khua Mangte, ka pu Khup Phan Thawmte, ka pu Kham Za Paute, Sia Khatte, bawng teng ci mai ni maw taw. Kip Awn i bawng teng hi in ah, ko pen Dong Gen hi in ah, Dong Gen tente tawm phat a zai ciang hong gen kik ning in. Tua teh Khen Lam cih pen Pu Sian Lalte hi in ah, ka pu Khai Paute hi a, ka pu Sua Thangte maw, ka pu Kha Thawngte hi in ah, tua teh ka pu Ngin Son i cih pen nong telpih deuh Pa Mung, ka Pa Mung Kham Son Mungte hi. Tua hi in ah, Engthual in ah tapa li a neihna sungah Kip Awn, Dong Gen, Khen Lam, Gin Son hi in ah, a dangte pen hong sut man nawn lo ding hi. Dong Gen in ah tapa li mah na nei leuleu in ah, Hong Khup, ko pen Hong Khup suan hi uh. Awn Tuan i cih tak ciangin ah, Nahnuai pan hong pai Thang Khua Cinte maw. Tua khit tak ciangin ah Sel Vul hi in ah, Cin Khua Pau, Tonzang ah Cin Khua Paute, Thual Ngul, Tuan Kha Nente cih bang dan ah, a dangte hong sut man kei ning. In Dong Gen, Hong Khup, Hong Khup in ta kua teng na nei hiam cih leh, Gen Tun tawh Suak Vung, ko pu Suak Vung maw, tuate Lam Khua Vung, tua khit takte Awn Khua Tuan hi in ah, ka pute uh li na pha a. Ka u Do Thang bang hang hopih ka hiam cih leh, Hong Khup i ta a upa penpen Gen Tun hi in ah, Gen Tun Tun Do. Kei sang pawlkhat thei zaw lel ding hi ve uh cin. Ka u Do Thangte maw, ka u Do Thangte hi in ah, taklam panin hong pai teng maw taw. Mung Sian Thangte, Mung Sian Kamte, Pau Sian Muan Sangte, amau Gen Tun bawng hi in ah. Tuate, kei pu Suak Vung pen din a ti seng gen khin ing in ah, tua pen gen kik nawn dah ni in ah. Te Lam Khua Vung cih pen tua Dimzang a ka behpi pau Sawm Khup i cih cih pen maw. Tua hi in ah, ci bang dan in tua teng kong gen thei, kong genna pen ka deihna ah kong din theihna a hang maw taw. In i khuapihte pen kei sang a pil zaw vive, a tei vive ahih manin ah tel pha mahmah lel ding hi uh teh cih tua hong gen nuam ing. In tua hi in ah, ei khua pen kikan taktak ni ci leh, den a kong gen a, na tang dan a, a khil a kong lak bek hi in. A val khat bek om lo. Numei a kizopna, kawlkai gui, kawlkai zang bang hi veng aw. A kizom dimdiam. Mi val, mi peng, mi tuam khat bek om bang a kizom dimdiam hi a. Sihna nopnate zong midangte zak loh kal in a kiuap mahmah, a kidet mahmah, a kivengvengte hi a. Ka u Niang San hong nusiat ni zingsang lam hi in ah, zingsang lam ka delh toh takteh mi na kidim zihziah. Ka tun toh lian le kei la tua ni in thunget khat om citciat, sing kiko, Niang nu in sing ko in hun zang a ka din laitak i tak ciangah kikhak phot in ka man amen ci a, Niang tu in dawn lo ka delh toh le se khen bang in, ei, bang ko pipa, hong zekai lua ciai hong cin. Hong zekaina hang thei le cin maw. Ci bek kai. I kidawn dan zong nuam ei. Kei a kisuangsa tungto pen. Bang ko pipa. Ci in. Ka cihnopna tua ni na zong ka tun takteh inn sung innpuan mi na kidim ziahziah in ah, ko Sia Nang tawh ci mai leng, ei khualam pana Kawlzang a na tung masa ko gel bang keu zel in ah, lawm aw, ei gel bel a Kawlpi a tung masa hi tung hang, i khuapihte bel lungmu ji hat lo mahmah in ah, sihna nopna khat om leh ei an a zekai a nung hi pian den kei ve ang aw. Ong cih takte kei bel tua kipan hanciam kai ve. Se kei mang bang ciam nuih zel ve. In ka cihnopna ah ko guak bek hong dahsak het lo in ah, sihdelhna a kipan in ah mataw, zanni tuni dong in ah hih zah takin ah nong uap manun ko tha hong thuk ding hi leu cin bel mi hih zah hong pai het lo ding. I khuapih i tuipihte ki-itna in ah ka cih takin ah kimal gen ni ci leng khat bek a val om lo, i kizopna om dimdiam. Khua khat tui khat i hih mah bangin ah a ki-uap le a kivan, a ki-it i hihna tuni in ah ko i sihni ko i dahni in ah hong mu ka hih manun ah hong pai mimal khempeuh tungah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi cih hong gen nuam ing. Hih Kau Niang San i hong nusiat tak ciangin ah, khua pan, gamlai pan hi ta leh, Tedim pan hi ta leh, Taklam pan, Dimzang pan, tua khit tak ciangin ah Saganzi pan, Nahnuai pan, Sawbua pan, Saikhen pan hong pha ding teng mah in ah hong kiphat zihziah mawk ahih manin ah lungdam mahmah hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tuate ka tawpna lam dingin ah, tawpna lam ding cih i cih mawk kei le pen bel sen dam in ah, ka pawlpi mite khat in, "Sia aw, sermon nong gen kei na, ka tawpna dingin nong cih mawk pek mah ka thangah dan bel," a cih dan in ah, tawpna dingin ah khat ci photphot dih ni maw. In lungdam kohna in ah ka cih takin ah khua tuamtuam pan u le naute mah in nong delh tangtang uh, nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih. Tua hi in hih laitak ah lai, thusapa tawh lai ka kikhak uh hi in ah, hih zong a man loh nam le zong ngaihdam bawl mang khiatsak un la, hih pulpit tung pan mai pan la kidot thei om nawn ken cin, amah hong piak teng lungdam kohna mah tawh hong sim kei ning ei. U Niang San sihvui hun ah, an tawi hong piate le hong kalte tungah lungdam kohna mi 22 bang pha in ah, khatna ah Pa Go Kam Mangte unau in ah hankuang hong si uh, lungdam. Nihna ah Zawei nupite pak ci-in ah, pak kuang ci dia ka cih leh, thusapa in ah pak bek ci maw, a kual pen kual nai kei kha leh cin pak hi lian ei ve. Zawei nupite pak, a kual ei leh la na na ve sa kul lam mah tawh. Thumna ah Pa Vung Sian Thangte, dena ka gen maw, Pa Vung Sian Thangte unau in ah, Kau Niang San hong nusiat ni nitak in ah an nek khat hong nekpih uh, lungdam ung. Tua khit tak ciangin ah Sangbawite unau mualsuang hong sik uh maw. Tua khit tak ciangin ah Kau Niang San hong nusiat ni April kha ni 20 zingsang an ko hiang ding, na mai bang ding, tua thugengen pate unau teng in ah an nek khat na nekpih ung. A gukna ah zan ah masa ni, zan ah pen nih vei om mai ahih ciang a, zan ah masa ni, zan an hong vak pen Lun Mang tawh, Lun No tawh, Thawng Mang tawh, Nem tawh, Lawh Nuam tawh cin. Hih zong a Lawh Nuamte, Lun Note min pin gelh le hoih lo ding maw ka cin, amau thei le min teng ci. Tua dan a mang pia bang kong sim hi. Tua khit tak ciangin ah Pupi, Pu Ngul Khua Pau te innkuan in ah vuina tang ci-in ah teng 10 le teng 2 hong pia hong khak uh hi. Giatna Nu Dim Khan Cing, dena ka papi Zui Khua Tuan i tanu, amah bek a dam lai hi in ah, tua in ah teng 3 galna hong pia. Tua khit tak ciangin ah Pa Pum Khua Pau, ka pa Paute in ah teng 1, Nu Ning Khawm Niang, dena ka ni Nuam i tanu maw, in ah teng 1, Pa Ngul Za Dal, ka u Za Bawi i lawmpa, ka u Za Bawite, Tuan Khan Liante teng 2, Pu Go Thawn Thangte teng 1, Nu Zam Ngaih Cin teng 1, Nu Cin Khawm Vungte teng 1, Naulak Beh kipawlna pan teng 1 le a lang, Kawlzang Gamlai innkuan kipawlna pan in ah teng 1, Pa Suan Khan Kim ten teng 1, Sihzang Tuiphumte pawlpi panin ah meisen le ei khawng hong kawm uh, lungdam mahmah ung. Tua khit tak ciangin ah Gawlsian pawlpi tungah kilungdam mahmah hi. Hih mandat teng, tutna teng, kuang le keu teng a kitangsam khempeuh Gawlsian pawlpi panin ah a kikawm ahih manin ah, Siapa Sia Khen Mang le pawlpi tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Cinpite, Gangte maw, Nite, Gangsuante innkuan panin ah bawng khat le antang ip khat, zan nitak lamah a nong nekpihna uh hi. Tua khit tak ciangin ah zan ah ni, zan nitak khin cin zan a nong vakpa Ko Lam Paute innkuan. Tua khit tak ciangin ah a tawpna lamah Zauheih pawlpi panin ah sihgalna teng thum tua bang danin ah hong pia na hih manun, lungdam mahmah hi ung cih tua hong pulak nuam ing. A tawpna penpen ah, tua tawpna nihna maw, Inn Pau in hong vaikhak in ah, den in ah neih man hi lo. Ka nu pen bukpawi ci kha in ah, den a, paisan pawi, paisan pawi, paisan pawi zawh ni lian hong nusia hi mawk in ah, tua hi takteh neih man hi kei. Ka nu tawh paisan pawi a bawlkhawm danin kituat ing in ah bawng khat kigo hi. Tua hi tak ciang hun man tak ciangin ah han a kuan lo ding tengin ah an ne lo peuhmah in ah kuamah hong ciahsan kei un. Han kuante zong, han a sikhate zong inn lam ah ciah lo in ah hih laitak mah ah hong tung kik un la, ka nu tawh paisan pawi mah tawh a bawlkhawm a kituat ka hih tak ciangin ah, an hong neksak teitei hamtang un cih hong vaikhaksak in ci ahih manin ah tua teng hong gen hi ning in. Inntek thu haksak zong a sau lua leh bel a kilungkim pha lo in, a tom theithei dingah kong nawh gen mahmah hi in ah, inntek thu haksakna tua ciang hisak phot ni leh lungdam ei. Amaute dah le ka hun, lunglen khuangaih hun nei hun teh. Hih bang hunte ah Pa tuni in kote mihing lam panin tuni tak kitukhawm a, kihehnepna hun ka zatna uh tuni ciang mah hi a. Bang hun bang hun in sun in zan in nangmah in hehnepna amaute tungah na tunsak kei ngal leh kote mihingte kihehnepna tawh hehnep cing zo lo dih manin, amaute tu laitaka a dam lai innkuanpihte, a kuamah ciat tungah, tate tute mote tungah tuni a kipanin Pa aw, nangmah hehpihna thupha hong tungsak le cincin hehpih kong ngen hi. Amaute sungah Pa aw, nangmah ompihnate thakin na tunsak manin, nuntak neksonnate sungah beisa mah bang nei zongin nangmah thuphate ngah le sangto le a ngah nai lo thuphate, pute thupha, pite thuphate ngah le zang le zekto zel ding nangmah thupha omsak in. A ki-it kilemnate piaksak ta in, taksa damna lungnopnate guatsak in. Pa aw, nangmah thu ah beisa mah bangin hatto zel ding le mailam ah zong nangmah tawh kikhawmna nuamsa in, nangmah thu ah Pa zong thuk kha a kalsuan, Pa aw, pawlpi a ding nei zongin, kim le kiang a ding nei zongin, Pa aw, picing teng na pai ding to zel innkuan bangkuate hi cih in thupha piaksak le cin hi. Sum lei mi za lai-a lungzuan a sial lo. Lunglen khop ngai a thei lo kong ding hiam? Sim leitung a lungkham sinkham tuak lo hong diam? Ka le ka sim lo kuan tuan ding hiam? Zan a lungkhamnate tung hong tun ciang, sihna natnate inn sung hong tun ciangin, lungkia thanem peuhmah kei ni, ei bek a thuak hi lo, eite mai-a mi tampi na thuak ding hi. Hih leitung in gibang khen masa tan gam hi. A hau a zong a lian a neu, hihte ci tuan lo. Ka le ka le lungkham sinkham tuak lo, kuamah om tuan lo. Si le na tua ngei lo, kuamah om tuan lo hi. Zong lei a suak Halleluiah. Hong pai un Zion tate, zentel ngeina nusia un. Sodom le Gomorrah bang ahi e, zentel gam hi. Tua hi zong lei-a suan i khempeuh, Topa ta nei-a ta. I pa le ta nuam takin pahtawi un, khat tawh tung ni. Halleluiah. Na dingin amah hunpi a pia pah hi ni. Ai le, tuni-in ah kei lungsunsut le kuamah val om lo kizom hi hang. Cih mah bangin tuni-in kei zong hih lai kong din theihna, bangbang ahi zongin ah beh thu ah si le sa beh a kipan lo hangin, sawltak Saul in Israel mite kiangah eite suan i cih hangin, tua suan, tua suan i ci kigen hangin, Isak bek a na suan kici ding a, tua suan in ah, Isak a cih kua ensak hiam ci-in ah Galati mite kiangah a gen ciangin, Messiah ah na suan kici ding hi, tua Isak pen Messiah a genna hi a cih bangin tuni-in Messiah hang hong ding thei ka hih manin i Pa Yahweh tungah lungdamnate ko masa ing. Ai le hunte zong sawt ta, tua zong kham piante ding ci zong ken zong theipi, kei zong kham mah hi. Ahi zongin a hunte khawlsak nai lo ding maw taw. Panpan ding maw kaite, a kipaisak lang ci kon la, saklam ka pai lai-in ah Lamka lamah ma i sanggam Laituite ci diam, Gangte veng kici inn 600 bang om in tua lai-ah, ka siate uh nu khat hong si hi dan mah hi ve. Kei zong ka din ciangah a mi zong lah gol hong sa khol lo leh, koici dan hiam aw, a Kawlgam pana pai hi teng tawh khenkhatte in ah na na en, hong en niam pian hi ding hiam? No Burma lamte pen na hong pai uh ciangin ah, na Bible kawm vua kham thei peuh nong keng uh a ci mawk ahi ve. Ci hong en niam peuhmah in, tua leh ken tua dan zong i sam diam ci, ci nading thei mel lo. A tawpna ciangah, inntek lam pana thu gen khat in ah, hei sawltak pu na hun sausak kei uh maw, hong ci zel ahi ve. Ka thu gen la gen nuam si la nuam het lo. Ka hih laitak a lah, Lamka lama ei mi Lai Siangtho siapite khat ka taklam ah tu, amau pen, mipil vingve hi mawk in, ka vei lamah, sang lam pana pilna lam pana a lian khat tu in, tua excite kawmkawm a ka din laitakah sawltak pu na hun sawtsak kei o, hong ci zel ahi ve. Tua leh kei zong aw hi kei diam ci-in ah ka gen a, ka cihna ah, hun zong tampi pai ta ahih ciangin, hun sawtsak kei o, kang ci leuh nading hi cihna hi. A leh, hih tawh kisai-in, dena thuzaksaknate pana, bangbang ahi zongin, Yahshua Messiah leitung vah lai-in denin, conduct pu in bang gen hiam cih leh, bang gen hiam cih leh, Yahshua Messiah, Johan a lian 11 a neu 25na ah, Yahshua in, keimah in, thawhkikna le nuntakna hi ing cih a sermon ma-in ah bang thu kigen hiam cih leh, Mary, Miriam mata, Mary le Martha te in ah Yahshua kiangah bang ci hiam cih leh i theihsa mah bangin, nang om hi lecin ka sanggampa, i sanggampa si lo mah ding hi ven, ci-in kaisa mahmah in ah, mate. Tua mah bangin tuni zong i hunte ah, hih bang dendon a ci kha zong om in ka um kei a, sau dendon a sa zong kha mei nute, maw taw. Ko saptuam dangah, pawlpi dangah ka hih uh ciang dak 9 dak 10 vel a kipan hi a, a ci dan a maw taw, dak 10, nai 10 pawl a kipan hi ung a, no pawl a bangci mi a lo bangbang tawh na bawl uh a, cite pawl dan khat in ah, Mary le Martha dan in ah, den don, ai kei hong kai luat teh, ai kei kipanak luat teh ci zong om in ka um kei a. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin tuni in ah ahi bangbang kizo takin ah gen siam ta le siam ta kei leng, thugente zom to ding hi. Hai leute naute, tuni in Late Lai Siangtho 104-na 29-na i et tak ciangin ah bang na a hiam cih leh i theihsa sa i mah ta se leh, tawm khat hong sim ning ei. Nina chairman pa simna teng bel ahih leh i sim khin pah mai ding a. Late 104:29-na mate. 104:29-na hi mai. Na maitang na sel ciangin amaute lungkham uh a, a nuntakna hu na lakkhiat ciangin amaute si-in leivui ah ciah kik ta uh hi. Nangmah kha na piak ciangin amaute piang uh a, nangmah in leitung maitangah a thak, nangmah in leitung maitang na thaksuaksak hi. Hih a tunga a genna masa a, na hu na lak kik ciangin amaute khasia in a pianna, a kipatkhiatna leivui ah ciah kik hi. A nuai-ah simsuksuak leng, nangmah in, mataw, thu na piak ciangin amaute piang uh a, nangmah kha, mate, na piak ciangin amaute piang uh a, ci tua kha a kici pen a tunga i et tak ciangin ah, bang hiam cih leh hu na ci. Tua tunga hu a ci pen a nuai i et teh kha na ci leuleu. Tua leh Piancil Lai Siangtho sungah mihing hong piansak in ah, a piak bang hiam cih ciangin ah hu ahi a, tua hu pen nuntakna a piangsak kha, mate, nuntakna a piangsak hi cih pen hih laitakah amah le amah kidawng bialbialsak in ah om hi. Ahi zongin hih thute a sermon nuam le a gen nuam masa ahi kei a, hai leute naute, tuni-in ah i it mahmah hih laitakah, inntek a om, ni kei bang ni ci ing. Hi-in ah, hong nuamsiatnate hangin sialte in ah Kawlzang pan vaikhak teh, Kawlzang ah zong a i theih zah sia li le nga, gamlai pan ahi zong, Tamu pan ahi zongin ah, Sawbua pan ahi zongin ah, Tedim pan ahi, Sia Thawn ahi zongin, a kuamah tek na na om uh a, kimuang hi hang. Ahi zongin tuni-in ah kei nong sap uh ciang, kong paisuk a siate mai-ah kei zong a kicing lo pen khat, nong gensak uh a, lungdam mahmah kawm le, ka zat ta hi. Ahi zongin pai a uh i lemgel hi ding a, inntek pu hong nuamsiat laitakin zong kei mahmah thugen ka hi a, tun a nihna ah ya ni zong hong nuamsiat ciang keimah ka hi sese a, hih nangawn zong lei Piancil a kiseh kholsa mai ding hi ci-in ah sang ing. Hai le Lai Siangtho simnate a ban zom ni. Dena thumapi a i pu, inntek pu ci ni, inntek pipa in ah a zaksakna ah Paisan pawi a nunung ni lian 2 ah, ni hong si a, Buk pawi ah gang hong si cih tawh kizui-in, tuni ni Paisan pawi sungin ah silngo om lo, an nel an lum pen ni 7 sung kine ci-in ah, Piancil sungah a gen mah bangin ah silngo teng lakhia un cihna tawh kizui-in, Israel-te in a taktak mah in Egypt gamah na lakhia uh a, tak ciang Yahshua Messiah hong pai tak ciangin tua silngo thu tawh kisai Mate lian 16 a neu 12na ah, ute naute aw, ahih kei leh Farisaite kiangah tua khomun ahih kei leh tua silngo a gen tak ciangin, ei ngeina ci ni-in ah i pu i pa in ah Egypt gama silngo taktak a lakkhiatte thu tang un hong ci ka hi kei a. Bangbang ahi zongin tu laitakah upna lam panin, upna Israel mite sungah zong nam li nam nga bang na om ahih manin, tua mite, Farisaite, laitheite, Zadukete ahi zongin, Herod nungzuite ahi zongin, tua bangin ah li le nga bang Lai Siangtho tawi tek na hih hangun kibang lo ahih takteh, bangbang ahi zong tua mite i sermonna na na ngai kon la, zong na na ne kon la, na na tang un cih thu Yahshua Messiah in ah, Mate lian 16 a neu 12na ah na tangko hi. Bek tham loin Korintu masa lian 5 a neu 7-nate i et tak ciangin a thulu ah a gawngsian ah bang na gen hiam cih leh silngo luite paikhia un cih a na gen a, tua silngo lui a na gen tak ciangin thuhilhna lam ah Joshua in zong na na genteh a, ahi zong Korintu sungah i et tak ciangin sawltak Saul in bangbang ahi zong silngo lui ahi leitung thanghuai gamtatna, ei Gentile-te lakah zong a kiza ngei het lo mawhna, a pate zi nangawn a loppih nuam mawhna a tuamtuamte a om ta zen hi, ci-in ah a thulu ah na na gen hi. A nuai-ah i simsuk ciang tua teng kimu hi. A tawpna i et tak ciangin ute naute aw, tua pawipi pen gitlohna tawh ahi zongin, huaihamna, muhdahna, hazatna cihte tawh zongin ah kham loin, mataw, silngo om nawn lo, an nel thak, an lum thak ahi. Tua pawi na kham un, tuni-in ah Paisan eite a dingin Messiah Paisan tawh no kigo zo ta hi, cih a gen Salmonna thute ni-in zong limtakin ah a san khit, a nek khit, a dawn khitna ah ama a ding khamuanhuai dan Yahshua Messiah in a nungzuite tawh a nek, nitakin a nek mah bangin nitak mahin kine a, tua lai-ah Joshua i kammal mah bangin ah amah phawk tawntung nading ci-in ah Mate Lai Siangtho sungah gen a, ahi zong Johan Lai Siangtho in i et tak ciangin a lian 6-nate a i et tak ciang 51, 52, 53, 4-te i et suk tak ciangin ah vantung pan hong paisuk khomun ka hi hi. Ka hih khomun an nete nungta tawntung ding hi, ci ahi zongin hih khomun in ka taksa hi a, hih lenggah tui in, mataw, hih si ka sisan hi. A ne a dawnte nuntak tawntungna nei ci-a kiciamna la Yahshua Messiah min tawh hih Paisan pawi sunga Paisan kham in tua ne khit takteh amah paita a, a nunung ni lian ni nung Paisan ahih manin ama ding Paisan pawi pen hoihtakin ah Yahshua in a nungzuite tawh Paisan kham in a kham khit tak ciangin amah in ah khuapi pualamah Golgotha mualah Paisan in tua lang sih ngei bangin, i ni-in zong hih Paisan pawi ante ne in Yahshua Messiah sa le si a ne khit tak ciangin Yahshua in bang gen hiam cih leh hih a ne mite nuntak tawntungna a nei hi. A sih leh zong ka thosak ding hi cih tua teng Yahshua in ah kipsakna, lenbat thuhna, siltupna tawh amah in ah leitung Paisan ahih manin vantung gam ahih kei leh vantung kumpi gam pen luah teitei ding ahihna Yahshua Messiah in ah ama min tawh hong thuh ahih manin ama adingin ah ute naute, i dah zongin dah siam ni, i kap zongin kap siam ni, itna ngaihna tawh a kikap hi a, ama kha in nuntakna ngah kenteh, ama nuntakna a luang a pumpi mah man tho kenteh cih tawh dah a kikap hi nawn lo hi cih mah tawh tua lai tel dingin ah hih thu tawmkhat a gen ahi hi. Hai leh ni sagih sung silngo om lo ding a na ci mah bangin ah tua silngo pen denin ah i gen khin a, tua silngo om het lo, an lum an nel thak tawh ni sagih sung a cih sese in ah i et tak ciangin ah Peter, Kepha i cih sungah mah tawh ni khat in ah kum 1000 bang hi a cih mah bangin ah ni sagih a cih tak ciangin ah kum 7000 ciangah mah tawh hih thuman thutak ahih kei leh Yahshua Messiah thuman thutak tawh nungta bek ding maw, a dang silngo peuhmah i pumpi tungah kisawhkhasak lo ding. Bena Korinto khua mite kiangah cih mah banga Gentile-te lakah zong a kiza ngei lo silngote, ahih kei leh Joshua in ah tua mite thuhilhnate a cihte, ahih kei leh Egypt gamah silngo taktakte ahi zongin ah tuate tawh i nuntakna, i kha nuntakna pen phawngsak loin, kininsak lo a, eite in ah ni sagih tawp dong, hun bei dong mate, ni sagih in kum 7000 dongah hih thuman thutak bek tawh kalsuan ding hi hang cih ni-in tua pawipi khampi hi ci-in ah a masa penin tua gen nuam hi hang ei. Lungdam ei. Hai leh a nihna bang gen nuam i hiam cih leh, den a i gensa mah bangin ah i Pa Yahweh in a tate tuni-in ah ama gam a zuan thei ding, ama kumpi gam a lut thei dingin ah den in a gen mah bangin ah tuni-in ah hih ka nek lenggah tui pen Ka Pa kumpi gam siangtho ah hong tun kik mateng, note tawh ka dawnkhawm nawn kei ding hi a cih mah bangin ah, a Pa gamah hih nekkhopna nangawn pen ne kik ding ahihna tua munah aman hong kipsak in ah, tua mah bangin tuni in ah, hong sihsan i ni in zong ama kumpi gamah a nek kik thak mateng amah tu in ah, a ihmu a tawlnga hi cih tua gen kik nuam ing ei. Tua ciang bang gen nuam i hiam cih leh, denai gensa mah bangin ah, Lai Siangtho in ah hong gennate ah bang gen hiam cih leh, hih a ihmu mite, ahih kei leh a si mite, Johan a lian 5 a neu 28, 29na ah hong gen tak ciangin, han sungah a lum mite in ama aw za-in hong pusuah, ahih kei leh hong thawhtoh, hong paikhiat ni hun hong tung ding hi, ci-in ah na na gen a. Tua ahih leh han a lum cih tak ciangin ah, a ihmu ahihna tawh kizui-in, kha kampau leng bel ahih leh a ihmu hi a, taksa kampau leng bel a si hi mah hi. A hiang Lai Siangtho a ihmu nong na cihsak ahih manin han a lum dan in ah nong na gen ziau, nong na gen ziau hi. Tua han a lum mite in ah ama aw za-in hong thoto ding hi, ci-in ah nong na gen hi. Tua banah bang gen leuleu hiam cih leh, tua han a lum mite hong thawhtoh ding a, thaman a san ni ding pen bang ni hi ding hiam ci-in ah i et tak ciangin ah, Daniel a lian 12 a neu 13na ah, aw Daniel, nang na hih leh na si ding hi. Na sih limin ah, ahih kei leh tu mahmah in ah, thaman na sang pah ding hi zong ci lo in ah, bang ci hiam cih leh, na si ding a, ahi zongin ni tawp ni a cih tak ciangin ah, ama sih lian pen ah leitung buppi hun a bei hi lo ahih manin ah, leitung khempeuh hun hong bei tak ciangin ah, hehpihna hun bei, hong bei tak ciangin ah, thaman sang dingin ah nong thoto ding hi ci-in ah, Daniel lian 13, mate, hih bangin ah nong na vaikhak, 12 a neu 13 ah nong na vaikhak hi ci-in ah mu hi hang. Tua banah, tua banga a si mite tawh kisai in ah, sawtpi pek a a si mite le, ahih kei leh tu mahmah i kui ding i ni ahi zongin, tua ciang hong pai lai ding ah hong nusia ding mite, bangci bangin Lai Siangtho in na gen hiam cih ciangin, Isaiah 26na a neu 19na ah, sawtpi a cih tak ciangin ah, Piancil pan ahi phial zong ci ni, sau gen mahmah ni. Sawtpi pek a si mite ahi zongin, tu mahmah ahi zongin ah hong si lai ding mite, zingsang dai tui in lote, lopate a nosak bangin, sawtpi a si na. Kong nei dia, kai te hunte a dong sak hi ding hi leh. Lai Siangtho simna. Ahi hangin tu-in misite lakah gah masa bel a suahna dingin sihna pan Messiah a thokik zo hi. Bang hang hiam cih leh mi khat hangin sihna hong tun mah bangin mi khat hangin misite thawhkikna zong hong tung ahi hi. Bang hang hiam cih leh Adam sungah mi khempeuh a sih mah bangin Messiah sungah mi khempeuh a nungta ding hi. Ahi hangin mi khempeuh in amau hun bang ciatin thokik ding uh hi. Messiah pen gah masa bel hi a, tua khit ciangin amah hong pai ciangin Messiah mite a tho ding uh hi. Lai Siangtho simna Paizau in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ning. A siangtho kote limbel ka Pa uh Yahweh Elohim, nangma kamciam mite damtan hun ding na gel nite tuni-in ah tangtungin, tuni-in ah Pa hih laitak ka ni un nangma sehsa nite ah tuni-in ah nangma min tawh sepna bawlnate inn pan zo-in tu-in ah han ah a luangte lei-ah sial ka sial ta uh hi. A siangtho vanglian ka Pa Yahweh nangmah in hong en in, ka Honpa Yahshua Messiah hong paikik ni dongin nangmah in hih lai munah hong ngak ding a tawlnga ka ni nangmah in thupha hong piaksak inla, a lamdang mahmah nangmah nasepna lianpi teng tun tak ciangin koi lai-ah gui na hi uh hiam ci-in a sanggamte kiangah Yahshua in dot bang ngei tun hih ka guina mun vuah nangmah in hong pai-in ama luangte nong photto kik ding ni ngakin hih lai-ah nangmah ngakin a tawlnga ni hong en thupha hong piaksak inla, ama luangte muhmawh hagilo nasepnate le dawi ninte in Mosi luang a tuh bang hi loin nangmah in kema cinga nong paikik ni tak ciangin lungdam le kipak takin han pan tho-in a pumpi mahmah tawh nangmah khutteng lenin nong sawlto theih nadingin Pa tuni-in Pa Yahweh nangma min le ka Honpa Yahshua Messiah min tawh tuni-in hih laitak munah ka tuh ta uh hi. Lungdam ung ei Pa, nangmah in hih ciang dongah nasepna silbawlnate nong gualzawhpih mah bangin nangmah nong paikik ni dongin nangmah in tua kipan tavuan la a thupha nong piaksak a, na vantung mite hong kem hong cingsak a, hih lai mun mah panin nangma gam zuan dingin hong thawhto kik ni dongin nangmah in hong kepsak hong cinsak ta in ci-in a luang a pumpi ahi bangin na khut vanglian sungah hong it ka Honpa Yahshua Messiah min tawh hong ap ung siangtho vanglian Yahweh Elohim aw. Halleluiah.